Madame, monsieur, bonsoir. Tout l'équipage est heureux de vous recevoir à bord et s'assurera de votre sécurité ainsi que de votre confort durant ce vol. Notre départ est proche. Merci de rester assis attaché et ajuster votre ceinture de sécurité. Air France SkyTeam vous souhaite un très agréable vol. Good evening, ladies and gentlemen. The cabin crew is pleased to welcome you on board our new Parking shortly, please remain seated and fasten your seatbelt securely. Air France SkyTeam partners wish you a pleasant flight. Les démonstrations de sécurité vont commencer. Veuillez retirer vos écouteurs. Merci de respecter l'ensemble des consignes écrites et lumineuses, ainsi que les instructions de l'équipage. Durant le roulage, le décollage et l'atterrissage, vos bagages à main doivent être rangés dans les coffres et les accessoires sous les sièges devant vous. Réglez vos appareils électroniques en mode avion ou éteignez-les. Seuls le Bluetooth et le Wi-Fi peuvent être activés. En cas de fumée, de dégagement de chaleur, de chute ou de perte d'un appareil électronique, nous vous demandons de prévenir l'équipage. Les prises USB du fauteuil ne doivent pas être utilisées durant le roulage, le décollage, l'approche et l'atterrissage, ou sur demande de l'équipage. Gardez toujours un œil sur vos appareils électroniques pendant leur chargement. Veuillez redresser le dossier de votre fauteuil, ranger votre tablette, le porte-gobelet et ouvrir tous les cache-hublots. Les membres d'équipage portant un insigne rouge sont chargés de votre sécurité. The safety demonstrations are about to start. Please remove your headsets. Please follow all the written instructions and illuminated signs, as well as any instructions from the crew. During taxiing, takeoff, and landing, your hand baggage must be stored in the overhead compartments and accessories under the seat in front of you. Please set your electronic devices to flight mode or switch them off. Only Bluetooth and Wi-Fi can be turned on. Should you notice smoke or haze, or if you drop or lose your electronic device, we kindly ask you to call a crew member. The USB sockets must not be used during taxiing, takeoff, approach and landing, or at the request of the crew. Always keep an eye on electronic devices while they are charging. Please put your seat back fully upright, stow away your table, a cup holder, and open all window blinds. Members of the cabin crew wearing a red badge are responsible for your safety. En cas d'évacuation, les panneaux lumineux vous permettent de localiser les issues de secours. Reprenez le panneau le plus proche de votre siège, il peut se trouver derrière vous. Les issues de secours sont situées de chaque côté de la cabine, à l'avant, au centre, à l'arrière. Pour évacuer l'avion, suivez le marquage lumineux et les instructions de l'équipage et laissez tous vos bagages. In case of an evacuation, illuminated signs will help you locate the emergency exits. Please look at the sign nearest to you, it may be behind you. Emergency exits are located on each side of the cabin, at the front, at the center, and the back. To evacuate your craft, follow the illuminated path and instructions from the crew and leave all your baggage. Les ceintures s'attachent et se détachent de cette façon. Your seatbelt is fastened and released as shown. En cas de dépressurisation, un masque à oxygène tombera automatiquement à votre portée. Tirez sur le masque pour libérer l'oxygène. If there is a sudden decrease in cabin pressure, your oxygen mask will automatically drop down in front of you. Pull the mask to stop the flow of oxygen. Retirez votre masque de protection si vous en portez un, puis appliquez le masque à oxygène sur votre visage. Take off your face mask if you're wearing one, and then place the oxygen mask over your nose and mouth. Une fois votre masque ajusté, il vous sera possible d'aider d'autres personnes. Make sure your own mask is well adjusted before helping others. Votre gilet de sauvetage est situé sous votre siège. Your life jacket is under your seat. Passez la tête dans l'encolure. Attachez et serrez la ceinture. Pass it over your head, clip and adjust the strap. Une fois à l'extérieur de l'avion, gonflez votre gilet
en tirant sur la poignée rouge. When you are outside the aircraft, inflate your life jacket by pulling down on a red toggle. Nous vous demandons de lire la notice de sécurité placée devant vous. Please read the safety card in front of you.
Préparez-vous pour le décollage. Merci. charge de sa batterie sont interdites. Vous pouvez désormais utiliser la prise USB